Nan dam cio hna maw? Hika hin Lungmili Post in hika hin ka pa simi Khuk Lian CNF member pakhat simi atu zan caan ah biaruah ding a ngei ding in kan si i ho cio paoh nan pawngkam nih tam deuh an theih khawh cio nak kha a biachimmi hi biapi ngai ding si. An theih cio khawh nak ding kha share in rak ka bawm cio u ti kha hika hin van nawl ta hna ka duh. Van theihter zong ka duhmi cu hika hin zarhchiar te zarhkhat ah voikhat in Lungmili Post nih kan pale te hna ramkhel lei ah rianṭuanmi theihngal deuhmi biaruah ding kan in tim peng i follow le like piak ti zong kha hope cio pawl nih rak kan bawm cio u ti kha van chim chap ka duh. Le si ahcun hika hin kan pa simi Khuk Lian zong dam tein hika hin lunglawm tein na fale te mipi nih an theih ding biaruah ding caan ṭha na kan pek caah na cung kan i lawm ti kha hmasa van chim ta ka duh. Cun kan biaruah ah hika hin nungak simi Cin Cin zong nih solo fung hnih sak te lai ti kha van i theihter hna zong ka duh chih. Le hika hin kan pa Khuk Lian nangmah nih atu zan ah a hmasa bik ah theihternak nangmah na background le na umnak hmunhma le ti kha hmasa theihternak van tuah law macu kha cun macu khawh cun hika hin kan farnu Biakcin Cin nih solo saknak kha kan ngei piak te lai. Cu khawh cun biahalnak le bialehnak kha kan ngei te lai. Sile ka van thok ko lai aw. I atu zing bantukin in Lungmili Media he biaruah khawhnak mipi hmai ah mipi sin ah biaruahnak caan ṭha na kan tuah piak i ka lawm taktak ti kha hmasa bik ka lawmnak bia chim ka duh. Cun hi bantuk tete political lei in nainganyi lei ramkhel lei kong he pehtlai in lio hi cu kan ram dirhmun nih herh lio te caan si. Hi bantuk herh lio caan te ah upa dangdang zong nan rak ton nan rak bia ruah hna nan ti ṭha tuk ti te zong ka van chim ka duh. I keimah hi ka min cu Pu Khua Uk Lian ka si. Ka chuahnak khua cu Leitak si, Zophei peng Leitak khuami ka si. I kei hi atu hi Aizawl ah ka um. Aizawl ah ka um lio si. I kan ramkhel hi nan theih bantukin in thong le pang tam lio pi si tikah hika ramri hrawng ah hin ka um peng rih ko timi te ka si selaw. Cun CNF ah hin in Central Committee member ka si. I CNF CNA dirka tein nihin ni tiang ram le miphun rianṭuannak ah Pathian nih damnak a ka pek i atu tiang hoi he hoi hnu zulin ka tel kho ve peng i Pathian si zong ah ka lawm tuk i an kan support tu mipi le kan miphun unau dihlak nan cungah ka lawm taktak ti kha theihternak tlawmte ka van i tuah ta siseh kha ka lawm tuk. Siseh, hika hin kan farnu Cincin nih solo a kan sak piak lai i cu khawh cun atu fung khat lawng sa le lo mah in bia cenceu hrawnghrang ah kan pa aw ti a van i din karlak ah khan kan sak piak ṭhan te lai i ho paoh lungsau tein rak kan ngai u law na pawngkam cio an theih khawhnak ding kha share zong kha rak kan tuah piak u ti zong kha van chim chip chap zong ka duh. Tu cu Cincin hlasa ding kan sawm. Lunglawmnak tampi ka nei. Tu ka sak dingmi hla hi Chinram caah Chin miphun timi si lai. Maw Chinram le miphun kan sunsak kan dawt khun maw kan ram nau bang a kan awitu vaca run par tlan bang kan len tikah ni nu liam hlah law kan ti lai. Chin miphun ca lungpur in run tangah kan hram lungkam hlah kan nu Chin ram caah ram sung dawtertu kan chok le pa. ṭio bang a kan ṭhen hmeltertu kan innpa an hleng dawtnak a si. Chin miphun himnak ca ṭuanvo kan ngei cio. Chin chung chuak dawtnak sung khun lai. Chin miphun ca lungpur in run tangah kan hrang lungkam hlah kan nu Chin ram caah ram sung dawtertu kan chok le paran ser ṭhan cang kam lo lungkil tei rian chin u sih. Chin chungkhar kan thantar ṭial dawh rem hlei tangah kan lungbel sambang ṭhen um hlah seh. Kan rosung cu dawtnak rualremnak siseh kan Chinram hi dawtnak par seh. Chin miphun caah lungpur in run tangah kan hrang lungkam hlah kan nu Chin ram caah ram sung dawtertu kan chok hle paran ser ṭhan cang kam lo lungkil tei rian chin u sih. Ram sung dawtertu kan chok hle paran ser ṭhan cang kam lo lungkil tei rian chin u sih. Ka lawm. Kan lawm, kan lawm. Ṭha tuk. Ho cio paoh kan si ah atu kan ral dohnak ah kam lo in cawlcang cio hna usih ti thazaang an pek e a rak ngaitu hna ca zong thazaang tuk si lai. Hika hin comment tete ah khan kan pa biahel nan duh si ahcun comment tete rak ṭial u law a hel piak zong kan rak zuam te hna ti kha vun chim chih zong ka duh. Le si ahcun kan biahalnak ah kan lan lai i pakhatnak ah hika hin van hel ka duhmi cu atu lio atu Kawlram chung politic umning ah UN le ASEAN le ramleng pawl nih an hmuh ning nangmah nih na ruah ning na kan chim kho hnga ma? Okay. Oi van ka lawm. Hi bantuk mipi lei nih van ruah van theih a hau ding tete bia na van ka hal i ka lawm taktak. Cun lawmnak bia tampal van pe ta ka duh. Kan fanu cincin hlasak a ṭha tuk. I ka fanu te hi si keimah he khua khat kan si Leitak si. I ani hi a pa a pa a pu hi Leitak Khrihfabu i kan nu kan pa le chan i hlathuai hlathuai hmasatu a si. I Khrihfabu kan rak bochan taktakmi a si a pu hi. I hlathuai te le fa na na cu hi Pathian na awl a zai a pek i dawh tuk le ngaih nuam tuk dingin hla Pathian hla siseh ram hla siseh kan sak piak i ka lawm tuk ti te kha kan fanu sin a lawmnak bia te kha van chim ka duh. Cun nanmah Lungmili media lei tu kha cu si ka lawmnak tampi ka chim ti lai lo. Mipi sinah bia nan van ruahmi tete kan van hmuh tikah lawmnak chim cawk lo si tete zong ka van telh chih ka duh. Si ma tete cu lawmnak bia ka khan hi ka van tenh ta si selaw kan bia lei lut selaw i kan ram dirhmun cu atu ah ram pumpi mipi theih le vawleicung pumpi theih si i Kawl ralhrang Min Aung Hlaing nih Ana kha fawi te ka ting lai i mipi zong nih hin in tlawmpal ahcun an ka zulh ko lai i ti beiseinak he khan rak um ko. Atu cu cu vialte cu pakhat hmanh a ruah ning bantuk in si ti lo. A lettalam in cang dih. Chim ah khan cun in na ngai i mualpho taktak a si. Hi lai lei kan pa le holh kan i hlan ahcun cakei mei tlaih cakei mei tlaih khi sak cang. Mipi nih ka zulh thiam lai ti tikah zei zulh nemmam cu dah do di do di si kan i dohnak a fah ning hi cu media hmuh di si caah ka van i rin lai ka chim ti lai lo. I kha bantuk dirhmun a van phanh tikah vawleicung pumpi kan i funnak UN lei UNO lei zong tu cu van i thlak cang. Nikum November December ah December ni 20 le ni ni khat kha ko ruak te ma khan in UN Security Council le pachahnak an tuah. Zeitikhom si hmanh ah kahdohnak vialte le ralhrang cawlcanghnak vialte ngol dih seh. Cunin biaruah haumi pawl vialte hi thong thla hna hlah seh, chuan hna seh, bia zong i ruah ti a si. Cun ASEAN five point consensus timi kha a um i ASEAN na khan mino hlai kha ana a ting khawh. Thum ah an au colh ko kha 2000 2021 avai ah April ni 24 ah mah i biachahnak khan in point panga an pek i mah point panga kha na tuah hrim lai ti kha a si. Mah kha pi zong kha UN Security Council nih biachahnak kha kan tuahmi kha si. I kha kha biachahnak a tuah lawng si lo tu kha mah kha kha December a tuah si paw thong hnih kum 20 kum thum March ah khan in a zul ma zul lo tiah zei khan dah a zulh na zul lo tiah van hlatnak kha van tuah si. UN nih palai an thlah nu hei Singapore nu kha kan pi kha Helen Nozer kha Helen Nozer kha UNP ah vawleicung pumpi hruaitu hmai report an pekter kha. Ani report a pekmi cu atu lio mipi awla-an mipi lei lungfahnak le Kawlram i thil duh nung lo vialte kha phuan dih cikcek i mi lung a si tuk. Kawlram mipi kan lung a si tuk. Tlangcung mi vialte zong kan lung a si tuk. I ti duhmi cu Kawl ralkap Min Aung Hlaing ralhrang nih amah thiam i coter phun in a chim a phuan lenmi bia le hla vialte pakhat hmanh a chim piak duh lo. Amah le amah khan cun in Myanmar TV ah Myawaddy ah cu thil tha ka tuah kha thil tha ka tuah mipi cu zat cu an i lawm tuk cu zat cu thil kan tuah piak hna ti khi ni chiar in aa chim sek i pakhat hmanh a chim piak ti lo mah kha. Mipi lei i ṭah ai hramnak le lungfah thingkuainak le thil thalo tuahmi vialte tu kha chim ti kha si. Ka ti duhmi cu UN lei hi rianṭuantu pawl nih hin in Kawlram mipi hi zeidah an cang, zeidah an tuar, zeidah an ṭah ti an kan theihpi peng ti kha kan chim duhmi si selaw. Cun UN lei nih hin in Security Council nih an tuah biachahnak an lak cangmi hi cu a kal hrimhrim. Vawleicung ram pumpi, vawleicung ram buai vialte hi a donghnak ahcun UN Security Council lamang hi a donghnak ah biachattu cu an si peng ko. Kannih zong hi mah hrawnghrang hi kan donghnak si ko lai. Atu cu a si kho lo tiah van i tel van i hrolh ve cangmi khi si, van i an chung an van luh ve cangmi khi si Security Council. Tu hi thla thum lamang a report pek ti si tu hi. A voikhatnak cu March khan an tuahter hi. Atu rau lai lo. June thla hrawng ah hin in June thla le July thla hin in zei dah lo an van ti hoi te lai i do hin lo ling hei za khan au than lai i ka pi zei dah lo thla thum chungah zei dah van cang ri ti kan ti lai atu kar hrawng i mei khang mi khua duah mi khua kip bom a thlak mi le hei khua vialte hei van tuah sernak vialte kha mah kha vialte zong kha van pho lang dih than i ma cu UN lei kha si sala cun ASEAN lei tu kha cu atu cawlcanghnak langhan pi khan in a van um lo a van ti ti chim ding ngaingai ba thar um tuk lo i Indonesia in kan pi nu Indonesia i Nganchia Wunji nu hi takte in lo hma la ve i a cawlcang ngai ti cu kan theih peng i tu kan hrawng tari sa silim puai tuah lo i tu belte ba thar ummi cu Thai ah an thok i track 1.5 khi Kawlram kong ramdaihnak kan i ceih ti si an min kha track 1.5 ti si sullam cu Kawlram atu lio buainak vialte le mipi cung a tlungmi vialte a daih deuhnak ding le remnak le daihnak umnak ding caah ti khan in hmaan lami cu si. Mah cucu biathar so. I kan hnulei nih khan Tuluk nih voikhat a kalpi cangmi a um i chaklei hriamtlai pasarih lawng kha a komh hna i Tuluk lawng si. Tu cu mah kha si lo a dang pakhat van i chap ṭhan. Thai nih a van thok ṭhan i Bangkok ah. I kan hnulei ah khan voikhat an tuah cang. Byzantine ah kan i hli ah voi hnih kan pek. Mah cun van i telmi cu kanmah Kawlram pawng i ummi India tel, Bangladesh aa tel, Tuluk aa tel, Thai kha a hmasa bik i tlangtlatu cu si Thai kha si. Cun Lao aa tel, Vietnam aa tel, cun vei Cambodia aa tel, cun oh ma cu vel cu voikhat ah kan i tel hmasa. Oh Japan voikhat ah Japan zong aa tel ve. Mah kha pawl kha a voikhat ah kan i tong. A voi hnihnak nizan a Delhi ah an tong ṭhan hoi i nizan tini ka se tu hi thla ni 30 si ko thla ni 26 hrawng kha saruak te mah kha khan na tong hi. Mah ahcun in an chim hoimi cu atu lio i mipi harsatnak vialte hi a daih deuh nak hnga cun in i tong hrimhrim hna seh. I tong lo i ral in i ti hi cu ral le ral i kah hin cun mipi an tem tuah tuk cang. Kawlram mipi zaangfak tuk si. Cun in cu zong cu a phi kawl hrimhrim hna seh. Cun in hi ralzaam pawl le raldohnak ruang i harnak phuntling a tongmi hna mipi pawl ei le din si le ai ṭhutdirnak pawl humanitarian ti si hi bawmhnak zong a luh khawhnak ding caah tuah siseh ti si. Cun in an ti rihmi cu Delhi ah cun in hi biaruahnak ah hin in NUG pawl zong hin a tel hau. Hi ramleng i hriamtlai pawl le mipi thim MP pawl vialte nih dirmi NUG kha mah kha tel ve hna seh ti kha si. I mah cucu Delhi ah an i ton cu si. A voikhatnak an i ton kha Thai ah si i Thai na ton lio ah hin in ralkap cozah in in voikha nangan che i ti u na mau kha an som ve ti si. Voikhatnak kha tu ca voi hnihnak an pa ti lo. Indonesia tu voi hnihnak kan van i tel ve. Indonesia hi lela tu nih aa tel ve ti si tu voi hnih kan tuah cang ti si. I hi nih a langhtermi cu atu lio Kawlram buainak ah hin in kan pawngkam ram pawl le Asian ram pawl zong an ṭhu thiam ti lo tinak a si. An kan zoh sawh kho ti lo. Tuluk nih a dang in hmalaknak ngeih. Thai le India le Bangladesh le Japan le ti pawl vialte zong nih a dang in hmalaknak ngeih. Cun hi an hmalaknak pawl vialte hi Asian um ko bu ah Asian hmalaknak hi kalpi ko tiah vawleicung pumpi nih aupi lio si. UN Security Council zong nih ASEAN hi van kal kalpi ko seh ti lio si. Mi ti lio Tuluk nih dang an thawhpi ve hoi. Atu Thai nih tin minung ram ruk ram sari van sawm hi a thawhpi ve hoi. India nih tu hi van bom hoi. Hi hnu hi hnu thlakhat ah maw hi hnu zan hnih thum ah maw ala u ah kan tong than lai ti so cu minung ram sari ah tongmi pawl cu so. I Kawlram kong cu an kan si her ngai ko. Khatlei khatlei ah an tho cio cang. He Naypyidaw hi tuk hrawng cu Naypyidaw hi an tlong. Minong hna hi an ton. An lung hi ṭha pha ruam ti lo ti cu za za fiang. Nizan i Kula Tamiga Dui Mu Cho Hlun pa Ban Ki Moon Kula Tamiga Dui Mu Cho Hlun Ban Ki Moon zong ka va kal khan elders ti si vawlei cung pumpi nu le pa khuanu khuapa Lai holh cun khuanu khuapa kan ti lai cu vawlei cungpi aiawh in khuanu khuapa an timi hna aiawh in anu ka vice president a si Ban Ki Moon kha va kal hoi i media zong nan hmuh len ko lai i Min Aung Hlaing nih a sawm ti si bia chimmi kha kan ngaih tikah khan in Min Aung Hlaing nih a sawm nain Min Aung Hlaing lei kap in bia pakhat hmanh chim lo. Min Aung Hlaing zong nih cu eh hei ka pupa he kaa sawm sual cikcek ko lo i ti zong hna a ruah ko lai le ti hna khi ka zumh. Eh a biachim le tidin sa sin lim poi kan zoh tikah atu lio mipi ram mipi kan temtuarnak le kan ṭah ai hramnak lo te kha hmaizarh lo bakin chim dih ko kha. Ti ti tuk ning ahcun kha thimnak zong tuah hlah. Thimnak ah zei ti ti au len ko. I amah program ning ahcun in atu kum vei ah ana ting lio chim ning ah khan cun in atu a ra lai mi August thla hin kan tuah lai ti ka si kha. Ei zong tuah hlah. Ho man nih kan i cohlang lai lo. Ati ko kha hmai zoh lo bak in. Ho man nih kan i cohlang lai lo. Zei ram hmanh nih an cohlang lai lo. Buainak tu a karh chinchin lai. Atu hi tluk nan ram buai si ko. Hi nak a let in a karh buainak a karh nak chin tu sa lai. A ti bak ko kha. I hi vialte zong cu si Thai in an kal, Taluk in atu tu an kal, Asian in Asian cu si lo India zong va kal ve. E cuticun in Kawlram buainak a linsa chin lengmang kan pawngkam ram le zu in pawl zong in kan zoh kho ti lo. Hehchet tiah Kawlram kong cu ceih lio pi si ee ti te kha ka van in leh khawhmi siseh ka lawm tuk ee. Tha tuk na van chim e ve ah amah a sawm lila mi Ban Ki-moon ti hna nih zong nih mawhchiatnak an tuh ai chuah sual cikcek ti kha a van lang ngai e kat lei ah le ka hin biahalnak a rak tuahmi tete kha hika hin Chinram lei kan van luh tikah khan Chinram kong nan van halmi kha kan van hal chih te lai ti kha ka van theihter ta hna. Hika hin a pahnihnak ah van hal ka duh rihmi cu Chinram ah CNF, CNA le CDF pawl cungah mipi an hmuh ning hi teh nangmah nih na hei cuanh ve ning ah zeitin na hmuh ning na cuanh ve ning kha van chim awk hna ṭha hnga maw? Eh, si ka lawm ngai te na na van ka hal i van ṭha tuk eh. Chinram atu lio kan cawlcangh ning zoh tikah hin ralhrang nih hin hi tluk thil ṭhalo hi tluk mi lungthin minung lungthin ngei lo in cawlcangh le thah le nawm hi kan ton tik le bom le vanlawng in kah hi kan ton tikah hin mipi vialte cu duh zong duh lo zong ah ralhrang doh ti ding ahcun kan lung aa rual ko kan aw aa khat ko tiah kha a tlangpui in ka hmuh ning cu si. A hlan ah khan cun in a cheu party pawl a cheu mi zeimaw pawl na khan cun in hi hi kan doh kan kal mi nan tei hlei tuk lai lo i ti bantuk hi masiphai hi Kawl ralkap hi zeitin hmanh na tei khawh mi an si ṭung lo i hitin nan hei ti ve sawsawh la zei a phi zong um lo mi vai mipi theih le lam nan kan pek timi zong ka awlan ka um pah ngai hlan hrawng ka cu mu. Sanain atu lio hrawng cu kha awlan ka dai ngai cang. Ralhrang zeitluk in dah sual zeitluk in dah minung lungthin a ngeih lo sahrang taktak a sining kha hi a van i pho lang dih cang i kha bantuk awk ca dai ngai. Cun a dai deuh mipi lei kap zong nih khan in a si khawh chung in lungrualnak lei cu zeimaw tete a cheu khua hi cu vei ralhrang doh zong a duh theng lomi khua khi soisel zong a duh lomi khua zong khi um pa se chaw cheu khua hi kha pawl zong kha tu cu an lung a van i thleng deuh ngai ti te kha hmasa bik a kan tu i ralhrang hi kan tei hrim hau kan zapi te caah ralhrang thil ṭhalo tuahmi hrimhrim an si ko ti hi kan van i fun ngai. Mah cu van do let ding le van donak caah CNF CNA nih a van ṭhihruaimi cung zong ah cu mipi lungthin tampi van i thleng ti khi ka hmuh. I mipi cung zong lawmhnak bia van chim ka duh. Cun CNF CNA lawng si lo Chinpi ne cu myone pakua kan um myone pakua pakua ummi CDF myone i dirhmi CDF vialte peng le tlang i dirhmi CDF vialte phuai 20 hrawng kan um cu. Hi phuai 20 hrawng zong anmah le hmunhma cio mah tein rel ti tein rian ti i cawlcanghnak biatak tein hmaan lak cio chambaunak hnih khat te cu um ko hmansala an van tuah khawhmi hnih khat hi hmual a nei tuk sullam a ngei tuk. Manza cun hi phuai hnih ca hin CNF CNA siseh CDF myone kip le pengtlang kip i dirhmi vialte siseh ha pe cio hna usih forh cio hna usih ti ka chim ka I an ni le ni zong khi an ṭanṭi hau an thil ti khawhnak ah dang a hman zia kan thiam hau. Chungkhar pakhat khi bia hei pe ning law chungkhar pakhat a pa nih a tuah ding rian um cu nu nih tuah ding rian um cu nu rian ka pa nih va tuah a rim cang lomi tampi um cu bantukin pa rian ka nu nih va tuah a rim cang lomi um cu bantuk phun te khin in kan ram pumpi kalpinak ca hin CNF CNA nih a kalpi ding lam te um cu CNF CNA na cun in peng le tlang myone ti kha base tuah lo Chinpi ne Chin miphun pumpi ka ai aw ma ai aw mi cu UN zong nih an theih cu Kawlram pumpi zong nih an theih cu Kawlram hriamtlai vialte zong nih an theih cu ma khalei khan in miphun politic he ralhrang a rak kaimi do he pahnih a kemh i maka zawn ah khan in zeihmanh nih kanmah Mindat nih Mindat CDF nih kan i ti piak tawn hna lai ti thiam si lo. Adang peng le tlang zong nih khin in ti piak thiam si lo. CNF celngel kha ka khan cun in a van kan hruai si lo. CNF tuahmi lengmang ah khan kan i rinh ko ding a si. Khi amah a hau lo kanmah ti len khi a hau lo. CNF theng nih kha tuah UN ah Kawlram pumpi level ah cu tainta hriamtlai vialte ka cu ral lei zong a tuicung lei mi si. Mah kha te kha CNF a man ngeihnak te kha hmuh piak thiam ding te mipi kha zaangfah kan nawl. Cun CDF myone IO le pengtlang IO i dirmi pawl vialte zong sullam an ngeihnak te aa dang ve. Mah kha te zong mipi vialte nih kan thiam te kha a zici ko e ti te kha chim ka duh. E annih hi ralhrang doh awk a dirmi bu lawng te an si. Ralhrang ruangah dirmi bu, ralhrang aana ting bu dirmi bu lawng te an si. Ralhrang doh lawng tu an tuah lo cu. Ralhrang an doh pinah anmah le an myone, anmah le an pengtlang ah mipi khuabawi khuabawi rian ṭha tein ṭuan khawh nakhnga an bawmh cu. A hlan i cozah a ṭhat lio i pine cozah khayaing e myone kan ti men duty vialte kha hi CDF myone le CDF pengtlang nih mah kha duty kan tuah piak dih hna cu. Mah kha an bawmh hna tikah ningcang te khuabawi rian an ṭuanter khawh ti cu. Cunin sianginn van i khar dih i sianginn van i khar dih tikah sianginn te zong primary sianginn ngeimi khua an um, middle ngeimi khua an um, high school ngeimi khua an um. An sianginn te zong kha ning le cang tein kan fale kha siang kai kho ding an bawmh hna cu. Cu bantukin ngandamnak lei an bawmh hna cu. Cu bantukin in CNF nih kan va phak khawh ti lomi, kan i phak zawh lomi mipi rian ṭha tam tuk an ṭuan cu. Cun ṭuan bu ralhrang an doh dih cu. Cucu an man ngeihnak te kha hmuh thiam hau. E khatalei kha zeirel lo phun, khatalei kha va fak ngai phun. Khakha a chim kan chim ding si lo. Chungkhar pakhat ah chungkhar cu nuva in dirh si le nu lawng fak i pa va soisel zong kha chungkhar ca ṭha lo. Pa lawng fak i nu va soisel zong chungkhar ca ṭha lo. Lawmh ahcun nan nuva kha lawmh lengmang ding ka si ko. An nuva cung lawmhnak bia zong ka chim ding, ruahnak cheu herh le an nuva cung te ka cheu ding. An nu lawng cheu, an pa cheu lo, an pa lawng cheu, an nu cheu lo zong ka ṭha lo. In pa tlak ne chungkhat salo nih an nuva te kha kha nan fale nan chungkhat ti kha se lai ding. Cu bantuk in kan ram le kan miphun atu lio kan cawlcanghnak ah CNF CNA nih amah a kalnak ding lam in kan mipi ca rian lianpi a tuan hi kan i lawm taktak hi lawmhnak bia cu chim cawk lo si mah kha hmu thiam si. CDF pengtlang an dirmi miuni IO an dirmi vialte zong nih an tuahmi hi man a ngei tuk hi. Cozah um lo karah cozah IO in in retheih in kan in piak hi ni hlawh thla hlawh an ei lo cu. Zaanghlei cawi bak in hon tuan cu an an in rian an lo rian chih in hon tuan cu. Hom man nih lakha pek sa lo cu. Bom zong pek sa lo cu. I kha bantuk tete ka thei thiam hna usih law ti te ka biapi le zaangfah ka van nawl duhmi cu si. Ka lawm tuk ci vial siseh va. Tha tuk tha tuk vei ah mipi nih khan hlan lio hrawng hna khan cun an van buai tawnmi cu one comment deuh hin one order one comment deuh hin raltuknak cun kan kal ding an timi kha nangmah nih cun innchungkhar bantukin na van ruah tikah pa rian ṭuan ding um i nu rian ṭuan ding um i pa rian ṭuan ding kha um ve le makha pathum tu kha hmunkhat te kal khawh tu kha an dirhmun cio kha fiangfai te na van chim i mipi ca zong ah atu bantukin na van chimmi tahchunhnak te na van tuahmi kha an lungfiang ngai lai ting ka ruah le mipi ca zong ah an ṭha taktak ding khin ka ruah le a pathumnak ah van hel chap ka dum cu CDF Thawngsip pengtlang pakul hrawng cungah nangmah nih teh na hmuh kha van chim awk ṭha maw? Mihi na van chim khawh khan hika hin kan nungak timi nih khan Cincin nih solo na piak lai le cu khawh cun hika hin comment i biahalnak le a tang i kanmah nih biahalnak pahnih kan ngeimi zong kan pe ṭhan te lai. Si si. Eh ka lawm tuk. Mah khakha CDF Muni IO dirmi le pengtlang IO dirmi kan fa kan nau le hi tulai ka chim bantuk zaanghlei cawi bak in rian lo rian chiah zeihmanh nih hlawhthla hlawh um loin kum an i pek hi tu kum hnih a van tling dih ngawt cang. I kum hnih a van tlin tikah ralhrang pawl cu hohmanh nih Pathian lawng nih thei zeitik an dih lai zeitian kan rauh lai ti cu minung nih chim khawh si ti lo. I hruaitu vialte le nu le pa lungthin ummi cu hi ralhrang hi cu hi kan ram le kan miphun hi hlo dih cikcek hau. A lo dih cikcek tiang kan doh lai ti kha si ko. A lo dih cikcek tiang ti cu si le cu ni a dih lai kha ni dih lai ti ka chim khawh si lo le mah cu tiang ah cu aa pumpe mi an si i hi an rianṭuannak hi mipi nih an i pekchanhnak le zaanghlei an cawinak te khi van hmuh fiang deuh te khi zaangfah nawl ka van i duh hna. I atu ah kum hnih an van kal cang tikah an thawkka bantuk khan cun in minung an tam kho ti lo, an van zor cang. An van zormi zong hi thi tuah sual le pal sual le vei beidongh ti theng kha si lo. A zor ding zong khi a si ko. A thok ka sanda pia lio cu le lam tlum lo in mipi nih sanda kan piak kha. Hnu ahcun in khi a van zor ve ko kha. I kha bantuk te khi si ko. I a ruang bik cu zeidah si timi kan zoh tikah caan le ni a van rauh tikah chungkhar khuasak tintuk kan i lo cio hna lo. Kan i lo cio lo tikah sau lio caan pe khomi kan um, pe kho lomi kan um, mah kha zong ka tampi ah tin. Cu fel lo ruangah cu beidong ruangah ti theng long te khan bia ka lak ding a si lem lo. Chungkhar kan piahtana cio chungkhar tampi um cio mah kha zong kha ten. Cun in kan fa kan nau hi cawnnak ngei lio mi cheu an um. An ca cawnmi kha van pe ta law law a haumi tete zong ka um ve. I mah kha te zong kha an van i ngol ta cawnnak lei an van luh ta mi zong kha mawhchiat thlu ding ka si lo. I an tikcu le caan nih cawn lio caan te kha si tikah kha kha zong kha vei soisel mawhchiat bak in ti vei an kan tlik an kan zam tak ti lei zong khan lak ding si lo. Tu a haumi te khan van tuah ve mi ka si ko. Mah kha te zong te khan nan hmuh thiam ding kha kan. Cun in a hruaitu pawl zong na khan in ha caan kan van rau deuh cang le kan i ṭhi hruai ning hi pei kan van thok ka ha cun voi khat thawh van i thawh cio si phung le phai le mu le mal hruai ning dun le dan zong mumal in kan van tuah khawh rih lo zong si ve. Atu cu bu van diat tikah cu kha ka tuah hau cang. Ka ka van tuah hau. Zulhphung te zong kha ning le cang in van tuah piak hau cang. Kan nih Chinmi cu kan van tha i Khrihfabu kip ah kan um cio hna i Khrihfabu kip ah i hruai ning le Khrihfabu kip ah bylaw bylaw ti si lai lei cu mu lai bylaw um tu ning tete kha khua kip ah mipi nih theih dih cio mi ka si. Khi khi ning le cang lo in i hruai ah khan cun Khrihfabu ka zeitin a dir kho ding ka si lo. Khi khi ning le cang lo in a dirmi Khrihfabu khu cu ka du kan pale nih an ti tawn ko kha bu lo bu bu lo bu an ti tawn ko kha. Cu mu le mal a ngei lomi zulhphung a ngei lomi bu cu bu lo bu ti si bu lo bu timi cu Khrihfabu zong dir khawh si lo biakinn zong ngeih khawh si lo. Mah kha si lai. Cu bantuk in kanmah tu zong ah ralhrang doh hi ralhrang dohnak ca bu kan van dirh cio tikah hin zulhphung ṭha tein i suai i tuah cio mah kha zulh hramhram kha zulh khawh ding i zuam kha cu ti kan i zuam lo ah bu lo bu ah i chuah fawi te a cheu cu tu hi kan i chuah pa nawn tu hi bu lo bu ah bu lo bu van ti ding ah khan la ve a ṭha lai lo van i ti lo ah le a chung lei van zoh tikah ah hi zeitin na si hnga tiah lung theih ding le bahal ding te kha tam ngai Man cu cu pengtlang pakul pengtlang pakua hra le myone pakua CDF i dirmi lakah tu hi mah cu cu thlirhan pi cu um lio pi si. Mah cu thlirhan cu tei hau. Mah cu cu thlirhan cu an tei lo ah khan cun bu lo bu i chuah i anmah lam mah zong buai dih an bu zong ṭiau tak dih a fawi te. Cu cu an chuah sual lo ding caah khan thla nan cam piak cio hna lai thla kan cam piak cio hna lai. Hruaitu pawl kha lungsau tein kha lungsau tein lungsau hauhnak vei teirial a hauhnak mi ni chim hau cunin hruai ning phung le phai tha tein nan suai maw nan suaimi phung le phai cu nan zul kho maw zulh phung nan ngei maw nan zul kho maw bu lo bu maw chuah lai ci aw ka fa bu lo bu maw chuah lai ci aw ka tupa ka tunu ti kha nan ti cio kan ti cio ma tu cun kan van i ti lawnglawng ah khan zumhtlak bu ah van i cang lai zumhtlak bu van i cang lai le ramleng nih dollar nan van thawhmi zong kha le ni biatak bantuk ram chung ah i biatak nak zong kha atu nak in zumhtlak chinchin i biatak nak lei ah kar kan hlang thluahmah lai. I ma cu cu dirhmun cu kan zapi tein kan hmuh fian hau kan i forh le tha kan i pek thiam hau ee ti te zong kha CDF bu kip hna hruaitu vialte sin zong ca ka duh. Zulphung tha tein nan zulh khawh nak ding ca van i zuam cio hram u. Tial sasawh kan tial ko kan ngaih ko ti lawng khan aza nai sai lo kha zulh cel ngel hau kha ti te kha ka van ca duh mi si se ka lawm. Si tha tuk ve ah kha kong he pehtlai deuh ruat ah a tang i kan van vei hlan ah hika hin CNA CNF hi zei ruang ah IC NCC in an chuah i NUCC le INCC ai dennak makha kha kan hnulei ah khan khan makha a chim pah i mi hi zei ruang ah kan hnu ah khan IC ICNCC kha kan dirh i MP pawl he cawh in mah zong nih CNA CNF lei nih a kan ua sual lo le a dih ti kan chim le mi hi kong he mipi zong kha an rak buai pah ngai lai ti ka ruah le ma hi van chim Ole. Si ka lawm tuk mi cu kanmah CNF lei in kan spokesperson Pu Then Ni nih khan van sim piak sala official te sala. Ya ma kha herh le caan nan ngeih tikah hei hal hal te law. Sinain a chung bia umtu ning cu kan hei theih ve ko caah khan in ka chim khawh tawk kan chim ve la kan chim ve hna lai mu. I CNF hi ICNCC ti si Interim Chin National Consultative Council ti si ICNCC ti kha a min an pek i mah khakha a tung pali dir in a tung pali dir in a tung pali kom in dirmi bu si. A tung pakhat cu CNF ti hi tung khat kan si. A tung pahnihnak cu MP Chin MP pawl vialte kha Pine Hluttaw e oh bahu Naypyidaw lei a kalmi Chin palai pawl bahu Hluttaw e timi pawl kha a tung pakhat an si ve tung hnih an si cang ti. A tung thumnak ca cun Chin ram le miphun ca rian ka ṭuan lai ti na ngai ma pung ti ni mi a cu mi pawl kha mah kha tung thumnak an si. Cun a tung linak cu civil society Chin mi nih zaanghlei cawi in kan dirh lai e CYO hei ti bantuk kho cun in Khrihfabu zong kha tel ko cu mino bu phunphun na nu bu phunphun vialte kha mah kha tung pakhat hi tung pali kom in hi tung pali kom in ICNCC tiah committee an dirh i mah cu rian kan ṭuan ti lai ti kha si. Atu hi kum khat le cheu ua kum hnih deng an van kan kalpi cang i kan lo hma kal kho lo. Kan lo hma kal khawh lomi cu bianabia khin in Chin Myo ne kan tuah. Chin Myo ne hlan i Chin Myo ne Phit Yi Committee kan tuahmi ti um. Mah Phit Yi Committee nih khan in Chin Myo ne ka hlunghlai ngai Hakha an tuah khawhnak ding ca khan in tlangtlak rianṭuannak he kalpi i khan Chin Myo ne cu nuam ngai ma on tu kan tuah khawhmi si. Phit Yi Committee te kum hla sala tuah kho lai lo. Cu bantukin kha council te kha kha Phit Yi te kha si. Mah kha Phit Yi te nih khan in Chin cozah dir te seh. Cun in Chin Council zong ka felfai tein dir te seh ti. Kum hnih deng a van kal ah Chin cozah dir ding nai sai nai sai. Khi a ti kho lo. Zeihmanh ka bia an chuahpi kho lo. Cun in Chin Council dir ding zong ah khan in a ningcang ka kal kho lo. Okay, a dirhmun ka phanpi kho lo. Council van dir ding le Chin cozah van dir ding ah khan in kum hnih le kum hnih deng ma van kalpi ka zeihmanh tiah chuahpi kho lo. Ah, mi hi si kho ti lo hi ta. Rianṭuantu pakhat pahnih nih hin in anmah i khi anmah duhnak bia chim sawsawhnak men poi si ko cang i kan hmuitinh taktak mi Chin Council Chin Council te cu Rawlhai ka lai Chin Parliament si ko cu. Parliament a chuahnak ding ca le Chin cozah Chinland cozah a chuahnak ding ca timi cu kum hnih poi van rau cang hi zeihmanh vei mu le mal a chuahpi mi um kho ti tung lo. Cucun kan si deuh ti lai lo hi an ti i cucun hika hi sit loin vei ah a dang deuh in hmalaknak nei tu usih. Chin Parliament pawl vialte an um ko hi. Chin MP pawl an um ko hi. Cun CDF CDF Myone le pengtlang vialte CDF ram chung rian ṭuan cuahmah mi an um ko hi. Cun kanmah CNF kan um ko hi. Kanmah phu thum tuah hi ṭha deuh i tong ko tuah usih. Ram chungah cawl taktak mi kan si hi. Civil society hei ti, nainganzi party hei ti te pawl zong cu Chin mi nih nainganzi party cu hmapung a ṭim mi cu pahra hlei an si cu. Kum khat le cheu chung meeting ah hin cu party hlei pahra hlei a simi cu party pakhat te lawng kha pakhat pahnih khan kai peng cu. Party pahra hlei an si cu party panga paruk tal aiawhtu khan van i thlah hau cu. Party tlawm bik pasarih tal kan an mui hmuh awk an um awk si cu. Cu hna cu um khawh lo tikah khan in hihi vei mah a tum tum lin dirmi ICNCC hi ruah ṭhan hau an ti caah khan in CNF kha ah hitin cun kan hma kal ti lo hi an van ti caah kha khan van tuah mi si ko ee ti kha kan leh khawh mi siseh. Cun NUCC kha cu Pi Thong Su a sin si. Ke Kawlram pumpi tain le pi ne hleili van i telmi ramleng ah dothlennak ah aa telmi parliament parliament ding ka si. Sanain in NUCC ti si, National Union of Consultative Council ti si ve i Kawlram pumpi in in tain le pi ne pahlei li in in MP pawl seh, cun kum 50 le kum 60 dothlennak ah aa tel cangmi hruaitu pawl, Kachin hruaitu KIA, KNU, KNPP, CNF ti bantuk hruaitu pawl zong van i tel ve hna seh. Cun cu pawl vialte van i tel ve tik lawnglawng ah khan in Tawhlanyi kala i kan parliament Kawlram pumpi ai omi parliament a cang ko lai ti ka si. Mah cu si mah ka cu union in dothlennak lio ah parliament kan parliament atu cu Naypyidaw i Pyithawngsu Hluttaw cu um kho ti lo cu mu ralhrang nih a hrawh cang cu. Atu Pyithawngsu Hluttaw ai aw van cang te si ti an dir hnawh chan i committee te khi si ti kha kan leh khawh tawk siseh kha ka lawm tuk. Tha tuk tha tuk ve ah hika hin kan farnu simi Cin Cin nih solo van sak lai i ma cu khawh cun hika hin ka hawi simi kamah Lungmili Post si ve mi Dang Lun Hmung nih biahalnak van tuah lai i cun makha a van lim khawh in hi kan comment ah hin minung pathum pali hrawng nih biahalnak an van tuah i a van hngah peng ruah le makha ca zong khan lihnak kan van tuah ṭhan te lai. Kan farnu Cin Cin hlasa ding kan sawm. Ka lawm. Atu ka sak dingmi hla hi Ti le Nga Bang timi si la an ka request ciami a si caah khan te Asia lei ummi nih khan ruah zia van ka thiam u law ti kha van chim pah ka duh. Ti le nga bang ṭhen siang lo lengṭi dingin lungkil thli te khuaza ka nawn lio ah khan thingtiam par ṭha hna le khup ṭhirual hawi hna cu partlan van i Bawipi ṭhan hna cu ka thin. Pardaw hna cu caan sinah an par ṭhan ee. Liamcia dawtmi cu par nawl ser ti loin khun dim mai cang lungthli tum a co leng si. Kei bel lungfak in vai ko ning lungrawn khua ah khuk ṭhirual hawi hna cu an dawtmi nunnem he tlai ni lawm in zalam an len lio ah khan kei bel fak hlei zun khung tuar mi an chim tawn bang lungfak len in tlai ni nem ka cuan tawn ee pardaw hna cu caan sinan par ṭhan ee liamcia dawtmi cu par nawl ser ti loin khun di mai cang lungthli tum a co leng si kei bel lungfak in vai ko ning lungrawn khua ah. Tuar a har tuk ti zong ah san a tlai ti lo. Na dawtmi he tintling men nan rem hnu cun keimah lawng maw sul hnu ne ṭhing cu khir ṭhan lai. Thairo takmi sem tlei lo ngakṭah te bang pardaw hna cu caan sinan par ṭhan. Sa chinchin tampi lawmhnak kan nei na thiam taktak. Vai ah ka pa tuzan hika hmun ah Lungmili Post ah hi bantukin caan a rak kan pek caah khan tampi lawmhnak kan nei ti kha keimah pumpak in van nolh ṭhan ta ka duh ve. Le biahal ka van in duhmi cu a pakhatnak ah atu lio hi Chinland Council hi zeidah law ṭha tein a kal ning a ṭha maw nan form kho cang maw ti kha a pakhatnak ah van in hal ka duhmi si. A pahnihnak ah tlangcung hriamtlai dangdang tete hna pawl hi an thazaang a ṭhawn ṭhawn lo kha cu va um si law raldohnak ah hin daidep in um ko hna si law teh Chin ram Chinmi lawng nih hin biatak tein doh siseh law hi kan ral hi zeidah a lawh lai kan ti kho lai maw timi hi teh kan thazaang kha mu ka chim ka van hal duh taktak mi cu Chinmi kan thazaang hi zeidah a lawh ti hi a si lai. A pathumnak ah a pathumnak ah cun atu lio Chinmi kan sining hi MPC ah cun ram caah rianṭuanmi vialte a si ah hin kan lung ai khat lo ngai rua ti hin kan ruah. A ruang cu ICNCC te hna ah ṭha tein kan hei um khawh lem lo ning. Cun kum hnih chung kar kan hlan cangnak ah pakhat khat kan fun khawh lo ning kong zoh tikah hin kan lung hi ai rual pah lo ngaingai ko rua ti hi a hong langh tikah hihi teh zei ruang sat bik ah dah a si hnga, hmailei ah hin teh zeidah kan cang ṭhan lai timi te kha mah pathum te kha van in hal ka duh. Kai lawm. Ka lawm ka lawm ka fa. Van ka halmi tete atu lio mipi lungthin le mipi ruahnak ah atu mi tete na van i sel i na van ka hal i ka lawm tuk e, ṭha tuk e. I si a tawinak tete in ka van in le lai i pakhatnak ah cun i Chinland Council timi kha si sala. I hi hi dirtimh a si i tu kanmah CNF kan pu le nih tu hi an kan kalpi lio a si. A dir kho ngaingai rih lo. Dir ding in cun in hmalaknak tu kha an kan ngeihpi lio si i hi council dirnak ah hin in CDF New IO le pengtlang vialte IO pawl zong an sawm hna. Cun in Chin MP 20 leng phanmi zong kan sawm hna. I cu hna cu tu hi an sawm hna i zeimaw zat la tong cang. I kan pu le lei thawngthanhnak kan zoh tikah tha tho ngai ko. Kan ka bia kan i ruahmi tete kan tlawng ngai ko ee. Kan i kalh mi hi cutupi cunin kalhnak ngaingai ti hi um lo ee an kan ti. Cucu Chinland Council dir ding an sawm lio pi si atu tiang a cheu uak cu an tom ding ngawt cang hna. I CDF myone le pengtlang pawl zong cu 17 tom ding si i 15 hrawng cu an ton cang hna i khuikhan hnih belte cu na tong man ri rua lo. A kal lio ti te kha. Cun in MP pawl zong cu tu kha thaizing zarh lei zong hin tom ding in tu kha na ceih len ka theih ko. Khat lei khat lei ah dai thatho ngai in mu tong hna usih. An i ti lio ko. Kan Chin i a kal lio ti kha kan leh khawh tawk siseh. Cucu pakhat dak Chinland Council kong a dir kho ko lai ti kha kan beisei ngai ko e ti kha. A pahnihnak ah cun in tlangcung hriamtlai pawl hi mah hmunhma cio in cun rak doh cio si le kan hnu thla atu hi April sakaw April thla thok March a dong lei hrawng khan si. Tuluk nih hin in hriamtlai phu sari kha Naypyidaw hin i kap hrimhrim hlah Min Aung Hlaing hin i kah lo ti um ko tu Tuluk ramri lei hrimhrim ah i kah thong le va i doh vanlawng in i doh hriam ngan lian in i doh i kah hrimhrim hi um hlah ti ka chim hna le ma kha Tuluk tlangtlak ruangah hi tu hi maka lei khan dai deuh i a poi taktak kan ti a poi taktak kan ti i Naypyidaw na khan cun in khetakhen in a van daih deuh tikah maka lei kap i a ralkap thong thum leng kha cazin 30 ti si thong thum hrawng an si lai. Mah kha ruang cu a van lak ṭhan hna le Chin ram le Karenni le Karen ram le Sagaing le Magui ah an thlah bak. Mah cucu ral cu tu hi kan i kah lio mi pi si. Atu ral hmun ah hin kan i kah lio mi pi pawl an si. I kannih Chinram i kan hnulei Chuncung i thawngpang kha cu ka van rin lai ka chim ti lai lo. Kha zong kha makha lei in a rami rak an si. Atu Mindat lei rak kaimi an si ah atu Zokhua peng lei in Kankawn rak kaimi an si kha pawl khan si ti kan theih. I Taluk nih kha thil a tuah tikah ralhrang pawl zong kha mi an i pha ralkap an i pha zor lo tuk ti kan theih. An chung bia khi kan i thei ko cu tu khi ralhrang lei an chung bia khi zeimawzat theih peng an si ko. Ral le ral ti caah kan i hlat veve cu an hlat hna tikah an chung bia kan theih peng ko hna ral an i pha zor lo tuk. Mah cu lio i ka tikin Taluk nih tlang van tlak i an kan tuah tikah cun Taluk tuah hmalaknak cungah cun in lawmh um lo ngai ti te kha ka van chim chap duhmi si selaw. I cu hna pawl nih an daihpiak thawng in in Min Aung Hlaing hi teinak a hmu naisai hlei lai naisai a hmu hlei lai lo. Kachin ram ah Chin ram chaklei ah cuti kah thong um hlah hman selaw Sagaing Dai le Makui Dai ah ralhrang zeitluk an thi cu Kawlram pumpi le vawleicung pumpi theih si. Cu bantuk in Karenni ah zeitluk in dah an sungh ti cu theih si. Kachin ram ah Karen ram ah Karenni ram ah cun kanmah Chin ram zong ah cun i nan hei theih cio ko i media Min Aung Hlaing ralkap pawl hi an kalnak kip ah an thi. Ral an sung, hriamnam an sung. Cu dirhmun cu hmun kip ah cang ko. Ka ti hmun kip ah cang ti kha vawlei pumpi nih kan hmuh peng ko tikah ti ko cun an ai zong tu ka zong ka chim ti cang ko. Naypyidaw he an kal i kahdohnak cu ngol ko cang lo ngol ko cang lo ti tu hi innpa chakthlang ram zong an thu thiam ti lo. Taluk lawng hlah ma kan ti Taluk lawng si ti lo tu India zong tho cang, Bangladesh zong tho cang, Thai zong tho cang, Lao tiang, Vietnam tiang, Cambodia tiang an tho dih cang i Kawlram kong ah an thu thiam ti lo. Min Aung Hlaing ka sung thluahmah i sung cang daihnak lei kha ti vanlawng in ti hmun kip ah bom a thlak mi le a cawlcangh hi an zoh tikah a tanglei in teinak a ngei ti lo. A cung paleng in vanlawng tu in in khi chungthu lengnal ka ti lai cu a cung paleng in a phisin mi khi innpa chakthlang ram zong nih hmuh dih a si. Ram pumpi felnak le daihnak caah khin pakhat hmanh khi a lo hma kal ti lo ti khi vawleicung pumpi hmuh a si. Maca cun tlangcung mi kan dirhmun a ṭha peng ko ee. Khatlei in lei zong ah khatlei ah hin in Min Aung Hlaing hi a hlawhting naisai lo. Sungh zatlaknak lawng tein a ni fatin te aa pe ko ee ti kan leh duhmi siseh. Cucu ni fatin te sungh zatlaknak lawng te a van i pe thluahmah mi ralhrang hi Chinram zong ah hin an kan tei naisai lo. Pathian nih kan umpi ko. Atu tan i CNFA kan spokesperson Pu Then Ni zong nih a chim ko kha. Ralhrang pawl motor cung in rum in bom an va thlakmi kha hiti minung thluak in cun zeiti hmanh in a si kho lomi ka si cu. A motor cung theng in bom an va thlak khawhmi kha meithal siseh meithal cu hiti i tinnak a hmaan zohnak te khi um cu. A degree tahnak te khi um cu. Atu cu cu bantuk um lomi ruahnak in va thlak khi si cu. Kut in lung kan lak i lung in khi a ral i lung hei cheh kut in lung kan hei cheh mi phun khi si cu. A motor theng te kha tla kho peng ko cu. Cacun nu le pa Khrihfabu kip i nu le pa thlacam mi hna sin zong ah lawmh bia chim ko. Misual thlacamnak hi Pa Pathian a theih peng ko ee tiah kan pastor te le kan evangelist pawl an kan chimmi hi tete bak si kan nih chimmi cu tete si tete khan ding si. I mah zong cu van pe ton ka duh i Chinram ah an kan tai ne sai lo. Minung lawng kan si lo ṭampitu kan nei hi. Nu le pa le Khrihfabu kip thlacamnak thawng in in kan hmuh lo leng in kan hmuh lonak hmun in ṭampitu kan nei ti fiang tuk in a lang sakaw. Samfa tia man nan ning ti hlah seh. Lau lai ci. Ram pumpi sin a chim ka duh. Ralhrang vanlawng zeitluk a rat zong a lau lo ding. Ti lo ding. Hi vanlawng a cung chin ah khan kan Pathian a um ko tiah media pakhat pa te kan nak pa te nih a tial a thiam tuk khakha. Cucun in Chinram zong ah hin zeihmanh phan ding um lo ee. Ramchung ramleng kan lungrual tu hi biapi si ko ee. Lungrual kan i zuam hna lai ti te kha ka van i cah duhmi le mipi sin ka van chim duhmi siseh ka lawm. Se tha tuk baya na van leh mi kha a tliang ngai to fiang ngai na van leh kho e ka hin a comment ah van tial te u ka ti hna e a van tial e baya hel piak lo khan cun tha ding si lo le ka van hel lai e. Pakhatnak ah hika Bawi Biak Zual timi nih a van hel le pakhatnak ah AA nih CDF Mindat hriamnam in siseh thazaang in kan dirpi lai a timi hi CNA CNF caah thil ṭha a si lai maw? CNF lei CNA lei hna nih zeitin thla ruahnak nan ngeihmi timi kha a van hel pakhatnak ah. A pahnihnak kha cu a chim cangmi si. A pathumnak ah atu lio dothlennak ah ai tel duh lomi daihnak tuah cuahmah mi AA te pawl bantuk hna hi teinak kan hmuh tikah zei bantuk dah an cin an tinco ding a si te lai ti kha a van hel i mah khua khan a tangah a van hel ṭhan i belo nih Zabawi Zabawi Lian silo Zabawi Lian Kingbawl nih a van hel ṭhan i Tidim ram CNA camp Jack Fighter in a den kha ZRA nih SAC ralhrang sinah report a tuah ruangah a thlakmi si ma cucu a hmaan maw a dik maw dik lo timi kha a van pathum an van hel i van chim awk ṭhat ah. Si a pakhat dang Mindat kong ka van ka van ni ka van ni leh ta hmasa bik lai Mindat lei kan unau kong kha. Atu nai kan naupa van ka halmi Chin MP pawl nan lung a rual ma rual lo timi question pathumnak he zong ka van i pehtlai ti ka ka van leh chih pa lo si selaw. Si kan pu le kan upa te nih cun lungrualnak ding cu na zuam cuahmah ko. I ton ding le i hmuh ding zong he atu hi an i timtuah ko kan timi hna kha ka van i rin lai tampi ka fianter ti lai lo. Bia tam tuk van phuan zong kha si sual lai. Ca cun in kha lei kam kha cu lo hma kal ko ee ti kha si selaw. AA hi Kawlram pumpi hmun kip ah ralhrang dohnak ah mi bawmmi si. AA pawl hi Zakhaing ram lawng an um lo. Chin ram zong an um. Hi veitiang wa te Maingla te Japalong te umnak zong an um dih. Cunin Kachin zong an um, Karen zong an um. AA hi zeitin dik an ni hi an hruaitu an fel i salai. Hmun kip in ralhrang a do mi an si. An umnak kip ah hin ralhrang a dotu khan bom dih hna. Maingla an um i Maingla he an i bom. Palawng, Palawng ti cu Chin ram mu. Palawng pawl an um i Palawng pawl he ralkap thazaang he hriamnam he an i bom le he Palawng ram i ralhrang khan doh ṭi ko. Cun ani hi cu ralhrang kim ramkip le hmunkip in a domi si. Cucu AA hi hitin Mindat van bom tikah hin Chin unau he lung i rual hlah. Kanmah Zakhaing he lung i rual ti theng khi salai sai lo. Mah te khan rak hmu sual hna lai ko. Mah te khan a si lo ee. Kawlram hmun kip ah ralhrang a domi si. Amah he aa pom deuhmi le amah he aa neihniam deuhmi paoh kha khan in va ṭhu dir le mah ka pawng i ummi ralhrang ka doh ka rian si ko mi cu. Cu ralhrang zong nih tu khi vei ah Zakhain ram ah khan a ti ngam ti lo cu. Atutan kan Min Aung Hlaing kha tacian puai kha Kawlram pumpi ah cun in ralhrang le cun in tacian rak zawh law tiah ram pumpi caah som sek i rengku Mandalay le Naypyidaw aho hmanh an chuahpi duh lo kha Kawl vialte nih an chuahpi duh lo kha mual a pho cekcek kha. Zakhaing ram i tacian tu cu he Min Aung Hlaing le a bawi pawl cu an va kal cu Zakhaing ram cu caan an van hmang cu. E ka ti duhmi cu lawlaw si. E e khan an i ral tuk ko nak khan in an cung paleng an cung paleng khin in te khin in an an va ṭhu dir ti. I kha khin in an va tuah thawng khin in ralhrang he aa kop ti khi nai sai. Ve e kha khan rak ruah ding sa. Ralhrang an lungrual ti zong nai sai rak ruah ding sa. Annih cu Zakhain cozah tu khan dir cang cu. Zakhain cozah an dir cang. Cun Tayazi zong khan kalpi cang, paceih bawi zong khan kalpi cang, sianginn kip le sizung kip zong ah khin in tu khi AA nih khan in Zakhain rampi ka cozah rian khi kalpi cang. Zakhain ram ka tu cozah pahnih rian a kal. I mipi vialte khi AA cozah sin ah an ra. Min Aung Hlaing cozah sin an pan ti lo. I ma khi dirhmun khin si. Cucaah Mindat hi ti tu a thawk khin in Chin pawl khi ṭhen theng i kamar khang he i fonh ti khi si lem lo. Kawlram pumpi ralhrang a domi si ko e ti ti khin nan hmuh thiam ding a chim ko. Cun in ralhrang donghnak ca cu hriam le nam cu hau cu meithal zen thong cu hau cu. Ma cu meithal zen thong e Mindat kan unau pawl nih an vai zalmi zong cu lawmpi ding si ko. Kanmah chimmi dohnak ca si lo cu. Zen thong tampi hau cu ral dohnak ah kan hnulei ka chim cang kha. Ralram pakhat ve nih thawh tikah khin ralkap pakhat nih aa bei ding zen thong ki AK khi Muza le 50 hau cu. Muza le 50 ka atu lio phaisa in cun in ting 18 si cu. Ralkap pakhat nih a kalpi mi a zin thong longlong a ria caw chun caw ka chim lai lo. A dang le pi bung e a dang vei e hmanrua thilri tampi um cu man ka chim lai lo. A zin thong longlong kha ting 18 man kha ralkap pakhat nih ralram a thawhpi hau cu. Ma cu cu si tikah cu hriam le nam cu mindat kan unau nih an i zal ve lai ta. Cucu an i zalnak cu a hmuhnak paoh a zal lai cu. A herh le ralhrang sin zong cawk ko lai cu. Ralhrang pawl nih tu hriam puantang in kan zor len cu. Anmah ralhrang bawi lila nih khin in puantang in in hriamnam kan zor cu tlangcung hriamtlai sinak khin in. Cun in AA nih cun a herh le ralhrang sin zong cawk ko lai, AA sin zong cawk ko lai, Karen sin zong cawk ko lai. Mah kha he zen thong le meithal aa zalmi te khi si. Ralhrang dohnak ca. Cun Mindat kan unau cungah hin in phundang in ruah sual ding a si lo. Mindat MP pawl, Mindat hruaitu pawl le Chin unau pawl hi kan i tong peng ko, bia kan i ruah peng ko, bia kan i ruah peng ko. Keimah zong hi hi ka hin kan pupa Dr. Ngai Tam Aung he rian kan ṭuan ṭi ko hi. Pi Thawng Su Wun Ji si Mindat MP bak si hi. Man za cun in kha bantuk te te kha rak lau lai ci law ti kha kan leh khawh tawk mi hna kha si seh law. Cun in Mindat cungah zeihmanh CNA nih kha theng ruangah lungfahnak um hlei lai lo, ralhrang dohnak ca hma lakmi si ko e ti te kha ka van i leh khawhmi siseh. Cun in pahnihnak na ka halmi kha zei na si cu pahnihnak te kha zaangfahnak van ka chim than ta tuah. Velo pahnihnak kha atu lio dothlennak ah deih ai tel duh lo i daihnak na kal deuhmi i hna hi teinak kan hmuh tikah zeidah a tin covo si ve te la ti khan an ti le atu ah khan na van chimmi khan ai pehtlai ko. Si si mah kha pawl kha si ko ah ka tampi fianter hau lo. Atu khi NCA min ka thu a timi pawl kan si le atu hi cu vei mi no nai si kan kal ti lo e ti le tu hi ne la hoi cang. Sung zong kan dir ti lo, office ram chung kan dir ti lo, ramri lei kan i thial di cang e ti si le ai ai chim ko kan cun in vei a chong tama policy hei ti ko sala vei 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 ma zong le ngei nuam an ti lai lai lo sala kha ro ram kan ko cu ti ti kai cu mu ning ko cu hei chim ahcun. A pathumnak kha Tidim ram CNA camp Jack Fighter nih bomb a thlakmi kha Z Z ZRA nih khan SAC ralhrang sinah report a tuah le ma cu ruang a thlakmi sin ti le ma kha kha a dik maw dik hlah. A dik lem lai lo, a dik lem lai lo. Bantuk pawl kha cu kanmah unau le unau kan lakah lungrual kan duh hi kha bantuk ruahdam in bahalnak le ruahdam in kakip va chim hoinak kan i ralring hna lai. Oh, bahal ca he hal ko si. Sanai chim lo ding kha kha. Ralhrang na ni cun in khi king tho le yin ti si. King tho le yin ti cu khi van sang i zuang i khaka da kan ral a um timi hman bulu in khi vawlei lei rak zohnak in laitang vialte a zuang ti cang. ZRA tinim ZRA nak khan in kanmah kong kha ralhrang nih theih deuh kan sakhan vialte theih dih cang. Cun kha hoi na kha ZRA nih ti e mi zei nih ti e ti kha a si lem lo mi si ralhrang nih kan theih diam dih cang a tuah duh le duh lo ka si ko. Kha te khan ruah ding a si lem lo e ti kha kan leh duh mi si se ka lo. Ka pak ema ka van ten ta ve rih la le ti pahnih hrawng pathum in maw vaya a pakhatnak cem ah van hal ka duh ta mi cu vai se tuan deuh comment zong hong kai ko na te khan vai an van lan tak mi sro ka ti le tuan deuh hrawng media hong lar ngai mi Yakhan nih hin meithal kha zun zakhat bak te kha a kan bawmh timi kha an rak buai ngai le kha khate zeithla a si taktak maw timi tikah leok a ṭhat ah khan cun a ṭha hnga a ṭhat lo le va poi tuk hlah. Ca pahnihnak ah Chin ram chungah hin ralhrang pawl hi zeitluk hrawnghrang hi dah an um hnga tiah khat hmanmi a si ti kha van chim awk a ṭha hnga maw nan van khat hman khawh mi khi mu hnangam deuhnak caah. Cun a pathumnak ah Mizoram ah tu lio ah hin tampi kan zaam hna tikah hi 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 tihin kan um salam awk a si ko tiah man ruah siloah duhsah deuh zong in kan ram zong ah kan kir pah awk si ko zeicahtiah cun a zaam lomi hi tam tuk hin um ve ko cu ti bantuk mu ka hal duh taktak mi cu Mizoram ah hin kan um salam awk a si ko ti man ruah nangmah na ruah ning te kha ti kha cun pakhat te van pe lo ka duh mi cu atu tiang ah hin kan CNF CNA nih hin media hmang in thawngthanhnak tlaih tak hi nan nei maw timi te ka fian deuh lo caah khan mah kha te kha leh awk a ṭhat si le van leh chih ding ṭhat lo si le poi tuk lem lo ti kha mah pali te kha van hal ta ka lawm. Si ka lawm ka lawm fa. Ya pali nak CNF CNA ni media ti media kan dir lem lo kan ni CNF CNA hi kola kap lu zun in anma li le hrokhol hlasak in mipi smai sak nak la am phun nak ca Myawaddy media Myanmar TV an ti ni chua tu ka si cho te bantuk pawl ko chu communic chan luan che kum thong ka ro kum 50 60 liu i zia la za ka si. American zong khen American cozah nih media na ngei lai lo mipi nih hman ni media vialte kan i hrawm ve ko lai. Mah kha si ko. Mizoram cozah zong nih Mizoram cozah nih Mizoram cozah media ti um lai lo. Mizoram i tadinca phunphun um TV phunphun um mah hna khan in an chim an phuan ve ko lai. Mizoram cozah thengmi anmah chimnak media ti khum ko. I cu bantuk in CNF nih cun titan kan i tuah lem lo. Mah belte cu spokesperson kan i neih khi U Khen Ni khi assistant secretary general secretary thu si le amah nih a van chimmi kha official si. A dang upa pawl zong cu policy kong chimnak nawl kan ngei. Sinain tlawmpal te a nan bia lo deuh lo lo e ti hna um sual ahcun in spokesperson kha hal si. Mah kha mah kha donghnak bia si. Bia central committee cio cio kan si. Keimah cu Thantlang IO in central committee ka si mi si. Thantlang IO mi central committee pa nih hin le ka bia le Mindat IO in central committee member pa zong kha kan bia tlawmpal te alo lo nak um kho men alo lo tikah spokesperson zeitin na si ti kha spokesperson chimmi kha a donghnak bia si ko. Matakhan in nan ruah lai ti kha siseh. Cunin Mizoram i a rak tlimi Chin mipi cu security ruang a si. Atu lio cu nan theih bantuk in he vanlawng in bom thlak a si. I nai i van timi tlang zong tlang lo hna kan ngaihchia tuk tlang lo kong kan lungthin a kekkuai tuk. I tampi zong khi ka chim kho lo keimah hmanh khi ka celh lo. I cu bantuk in khua kip a tuahmi ka cu nan theih dihmi ka si. I ka tikhan in khua kip a tuah tikah security ya in in a dam lomi maw nutar pitar a ngeimi hna chungkhar caah cun vanlawng rak zuam hi khur lei ah van tli usih ti nutar pitar kha khur lei ah inn inn ah cun in khur cun i cawh cio ko e. Ha himnak ca nan inn nan inn pawng ah vei vei ah nan inn car lei ah khur i cawh ti cu an i cawh cio ko. Vanlawng van ran ka cangka kha van thawh i van lupi kha fawi lo. Nutar pitar ngeimi le damlo ngeimi hna. Cucun in kalpi lawlaw kha a hau. Vanlawng khoika hmanh ah ralhrang nih a phanh lomi Mizoram lei hna van umpi ta duak hna kha haumi an dam lomi maw nutar pitar ngeimi kha pawl tete zong kan i tel ve. Cucun himnak caah an rat kha si ko i i kan ram ah hitin a him lo chung hi cu zeimaw Mizoram an ra ko lai, an um rih ko lai, an um rih hau ko. Mah belte Mizoram phanmi tu nih Mizoram cozah he aa kalh in thil tuah lo ding, atu hi cu politic ah involve lo ding ti cu atu tlawmpal ah thimnak an nei lai, pine hluttaw thimnak an nei lai. Pine hluttaw thimnak hoi nak hin cu party ka duh e, cu party ka duh lo ti hoi nak ka chim ciammam ding si lai lo. Chim sual chim sual si cun na van fak lo mi hna party na kha sala ral lo ne ne doh cang hna lai kha. Ni le na lo um kho lo na thuat tang hna lai kha. Cu chimmi vialte ka hin van chim ka duh. Na umnak khua te khan dai te rak um maw? Mizoram party hi nga paruk an um hi. Cu party ka uar cu party ka uar lo eh. Ni ka vote ni vote hlau ti Mizoram le ding cia la kan chim sual lai u. Na fak lo mi party na khan in ai zan khan man zing khan man an zo so lai lo. Ral lo in rak an do lai kha. I an ma ti kan na chelh lai lo. Cun Mizoram ah maw politic involve rak tuah ci cet lai ci ceih lai nan hna kho te ngai ko. I thlak len hna lo. Nan lungchung te thla tu chap piak hau te kha mipi sin zong chim ka duh. Mizoram ah phat cang mi nu pa unau sin zong cu te cu chim ka duh. Cun a pahnihnak in a ka halmi Chinram ah ralhrang pawl hi zeizat hrawng dah ti ka khamh hman kho lo. Palewa hi an um pah. Palewa hi nin an um pah i zaleng hrawng cu an um lai. Hakha hrawng hi Hakha hi si lai. Hakha um. Matupi hi an tam pah. Matupi le Mindat hi an tam pah. Cucun in Matupi, Mindat, Palewa, Hakha hi biapi si. Cun in Falam le Tidim si i myone paruk hrawng si le myone pakhat ah hin zahnih za le ti hrawng hrawng cun um cio lai. Cucun in thongkhat thongkhat hrawng cun um ko lai dah tiah ka ruah. Thongkhat hrawng cun um kho men tiah ka ruah. I myone pakua hin mu Mah hrawnghrang cu an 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 lu ui kha hman cu a har ngai. Vanlawng hna khan in a rak tum pah lengmang le inn ah van chap lengmang ve le kha hman a har ngai ti kan leh khawhmi si ka fiang tuk lo mi cu mu. Cun a pakhat dang kan ka halmi AA hriamnam zahnih pawl zakhain pawl nih pek timi cu kan thei lem lo ah kha pawl cu cu ma hriamnam cu ma ai kawl cio si le tu hi CDM min in myo ne ai o le pengtlang ai o Google kan um hi o hi Google nih ni a cheu cu India lei cawna hei Kachin ram cawna Karen ram cawna Zakhain ram cawna kan sa cio ko cu a kha pawl cu kan te chim ah hin cu nin bai ralhrang dohnak ca i zalh cio ku si ko le bai နိုင်ငံကြီးအခန်စိပြပါကအခင်းနိုင်ငံကြီးအဖိုင်လေးအထိခိုက်ဆွလက်တီကျိုးလင်ဖလောက်ဆလတီတီကလေးကိုပြီးဆက်ဆက်ကလုံးတော့ Siseh online ah hin cheu he thawk then ur tuk in a si lo le si lo he a then tuk hna le vei ah mipi zong laklawh viar kan tuah. Vei ah keimah nih van hel ka duhmi cu chim awk ṭha hnga ṭha lo tiah ka ruahmi cu vei ah naite i Mizoram ah thahnawnnak ah khan fak ngai um tikah a Mizo Mizo lei zong khan thinhung ngai ti si i atu mithet lainawng zong kha mithet CDF lei si ti bantuk hna kha a um tikah atu tiang he naite zong ah CDF Mindat nih Sorry, sorry, no, van no ka thei thiam lo ke pong ah motor ra bol kan lol than ta tu sang patin. Naiten ya khan Mizoram ah khan thah nawn tak kha zohchia ngai khan a um i thinhung ngai lampi tiang tiang hna khan a um. Le makha kha minung kan hmuh lo cun lam onnak hna kan tuah lo ti bantuk an ti le Mindat nih mithat lai nawng tu kan kawl le kan tlai Zophei CDF zong nih CDF Zophei zong nih a neh nang an dawi i kan hmuh an motor ti tiang hna khan ti i atu tiang an ap lo le naite ah ca ka hmuhmi cu makha Mindat nih kan tlaih an timi kha lih si le Mizo cu an thin hung chinchin an ti tikah nanmah nih CNF lei CNA lei hna nih zeitin mah bantuk rel hna nan tawlrelmi um maw ti kha van chim awk ṭhat ahcun. A si kanmah CNA CNF lei khan cun in an an hal len hna kan phung kha hi kong hi zeitin ka si ti kha hal cu si. Kanmah lei zong le cun in media nan van hmuh cio bantuk in Kawl lei PDF Myaing lei khan si biapi cu. Cun Mindat he kha pehtlaih in khan an tuahmi ka si. Ka hohmanh nih theihpimi ka si lo. Mah le atu lio Kawlram dirhmun cu nan theih ko cu. Mah le myone cio, mah le pengtlang cio khan in hriamnam cu Kawlram pumpi zal cio seh cu ah va cangmi khi si i kanmah CNF lei khan cun in theihpinak cu um lo. Ei hman kha hiti buainak um tik belte cun in kan i bawmh khawhmi hna um si le kan i bawmh hna lai ti phun kha cu kan pu le leni hna seh mi ma kha hrawng ka si. CDF Zophei zong kha buaiter ngai. A phitpiak kha ngalang a si, ngalang kha Zophei khua pakhat si. Ni CDF Zophei zong zeihmanh kan theih lomi si tikah mangṭhang in ṭhang ve hna an lau ngai. Ze zei bia rel ba si an ti chat an hlat i an motor an thahmi hna ni an rak hmanmi motor hna kha lam lakah lam thlang ah an an hrilh piak hna i an thuh piak men hna mah kha zong kha an hmuh piak ṭhan hna le a ngeitu hna sinah khan an pek ṭhan hna CDF Zophei nih. I kha bantuk a si. Atu cu Mindat na khan in mah kha kha tual thattu taktak kha pali panga an si rua. E kan hei theih ning ah pahnih kha cu an tlaih hna ee ti kan theih. Pahnih kan tlaih hna ee ti khi kan theih i cun in a dang zong kha an kawl len rih ko rua hna. Mah cucu si i atu hi zeitin dik biafiang kan thei kho ve rih lo. Hlathlai le dawi in um lio ko ve ti kha kan leh khawh tawk siseh. Biafiang ngaingai chuak kho rih lo pahnih cun tlaih hna ti kha cu kan theih ko anmah zong nih an rak chim ko. Kha tiang ka si rih ko sile biafiang theih deuh ti kha kan i chim ṭhan te lai. Siseh ṭha tuk ve ah biafiang tu ho cio paoh lungsau hngak ko hna usih le a herh lo tu khan ca tam tuk kha ṭial le media si zong khan ralring deuh in khan um cio cawlcang cio hna usih ti kha van chim zong ka duh chih. Hika hin van hal ṭhan ka duhmi cu dothlennak caan lio ah mipi ruahning le ralrin ding kong hna van chim awk a ṭha hnga maw? Mah kha biapi ngai ting ka ruah le. Aw, a si si. Se ka lawm tuk e van mah kha te kha ba poimawh ngai si. Atu kan ram dirhmun hi dothlennak tuah caan a si. I kan nih cu Khrihfa kan si kan van ṭha i ve kan Bible zong ah caan hman ning cang kong hi tampi aa ṭial i kan pastor le kan evangelist zong nih caan zeitin nan hman lai? Caan chungah i hmang thiam u. Caan lopi ah maw i hmang lai u ci. Caan chungah caan chungah tuah ding le ruah ding kha hman thiam hau, caan hman thiam hau ti khan kan cawnpiak lengmang i kanmah Chin mipi zong dothlennak caan a si. Hi caan chungah tuah ding rian hi hi caan chung lawng ah tuah ding a si. Hi caan luan hnu cun hi caan chung tuah ding rian cu a caan a dih. Tuah ngah ti lo. Hi caan chungah hin zeidah ka ruah ve lai, zeidah ka tuah ve lai timi te khi tlawmpal te khi chim ka van duh ngai. Hi dothlennak kan tuah chung si i kan ral hi bai ral lian si, ral fa si. Kawlram pumpi kum 60 le kum 70 fek thup in kan tlai i duh paoh in sal ah an kan hmang khotu ral lian an si, ral fa an si. Mah cucu tu hi doh in kan doh in kan ummi hna zong a lo hma a kal. A lo hma a kal thluahmah tikah media nan hmuh dih, mipi nih nan hmuh dih, nan theih dih mi ka si. Pawngkam ram zong an um thiam ti lo, vawleicung ram zong an um thiam ti lo. Kawlram cu van i thleng lai ti cu a fiang cang. Zeitik caan ah dah si lai ti tu si cang. Aa thleng lai, aa thleng cikcek lai, a khup thala let lai. Ma cu a khultap leh ding in caan kan hman lio pi si. Mah ca cun hi caan chungah hin cun kan i lungrual a hau ee. A zeidang zeidang kan i lungsi lo deuhnak maw, kan i hmuh thiam lonak tete maw, chuah caan a si, phuan caan a si, i soisel caan si. Ral lian kan do hi ral fa si lo. Ral lian kan doh ca hin lungrual cikcek te hau. Kan karlak ah ti zut lo in kan i lungrual hau. Kan karlak ah ti hmanh zut hlah seh ti kan kan i phi dih hau. Acu i si lo in pik le pak in rak phuan dih, pik le pak in tiah rak sawk rak kal dih. A dil na sa na in rak um. Khakha si cu lo cikcek si kan tuanbia tang thai. Kawl miphun nih Mirang cozah an rak doh cu British colony ti si. Mirang pawl kha thongkha sakua 40 in an do le 40 kum riat independent an pek cu. Independent pek lai hin kum 9 le kum 10 hi he kan i phomh. Atu lio kan i phomh bantuk tein i phomh. Cu chung cun Japan ral rak lut. Japan ral cu an van bawm ta, hmanhsehlaw a hnu cu an i phomh ṭhan hawi. Mah kha tuanbia kha kan thlalang a si cu. Atu lio te ralhrang kan domi kha men aa khat ti zeihmanh aa dannak um lo. Chinmi pawl nih ralhrang kan domi le kannih nih tamai kan cawnmi British colony San Cin Yi he Aung San nih rak hruai hna, rak domi hna, U Nu nih rak hruai hna, hi an rak doh, Japan ral an rak doh, Mirang ral an rak doh. Mah cucu an tonmi cu tu kan ton lio si. Mah kha lio ah khan vei Kawl miphun tuanbia a tlau kho ti lomi cu Mirang lei a ṭang i Japan lei a ṭang i mipi a ṭan lo in tasapho pawl an tuanbia le an bia hla tuk i Kawlram tuanbia tang thai ko khi Dr. Ba Maw Suya ti si. Mirang cozah he zeidah tuah, Japan he zeidah tuah, Kawlram mipi pakhat hmanh zawn rua loin amah bawi duh rua le amah unchi chok ka si duh cu hi yote bantuk in lamter mi unchi chok si cu atu i Chinpi ne unchi chok phun si ve lai cu Dr. Ba Maw kha Japan nin hei cozah ter cu cu tak ten tang cu tamai nya ni so um ko Dr. Ba Maw te le fa cu chan rel ngam zong si. Cu bantuk in tasapho pawl kha chiti kala an ti hna i kawl tamai a cawng mi cun kan cawn dih ko kha tangkua ta hra kan tamai ah chiti kala pawl nih kawl mipi lei in ṭan lo in Mirang lei in ṭan ni he Mirang pawl kha biathli an pek hna, mipi lei in cuti cu tuah ni tim hna, cuti cu ne ni dong hna ti Mirang cozah he kan va ṭang cu a donghnak ngai ngai kha pawl le Mirang pawl kan hlawhtling lo cu Kawlram in dawi an um ko cu. Japan pawl zong kha Kawlram in dawi an um ko cu. Cucu chiti kala ti tamai nya an min chia. Dr. Ba Maw cozah an ti. An cunin ke Kawl lei Mirang lei le Japan lei a ṭang i Kawl mipi lei a ṭang lomi tasapho pawl kha an tuanbia Kawl tuanbia tlau thai ti lo. Mah cu caan lio ah cun kanmah Chinmi zong cu bantuk mi a si sualmi khua kan um maw? Cu bantuk lungthin a ngeimi chungkhar kan um sual maw, Khrihfabu kan um sual maw? Mah cu kan pawngkam ah kan i check cio lai ee ti ka chim. Kan um sual cio cun Chin dothlennak tuanbia nih hin tial in a um lai. Chiti kala ni ti te le ma Chiti ming online ni ti te le ma tuanbia tial in a um. Nan chungkhar min in maw um lai maw, nan khua min in maw um lai maw, nan Khrihfabu in maw um lai maw, nan pengtlang le nan myone min in maw um lai maw, ka chim kho rih lo. Tamai nih cun in an zaangfah hna lai, tial in um te lai. Manza cun in kha bantuk liu caan ah dothlan liu caan ah mipi he hin in lung i fun khawh i zuam u. Na fun khawh hrimhram lo si cu holh lo te khan thu ko. Holh lo te khan thu ko. Bia chim len hlah. Mah na chimmi vialte kha kan ram a ṭhatmi ah na kong kha cawn in um lai khah. Techin fapar nih na cawn hna lai le na techin na fapar kha vawlei cung a hmun chung an min an au ngam lai lo kha chimmi lakah chimmi lakah an um ngam lai lo donghnak ah chimmi an um ngam ti lai le Kawl an pem lai ma Mirang an pem lai miphun dang an i chuah lai kha. Ma cu dirhmun tiang cu a phan kho mi si caah kan i ralrin hau ee ti te kha lungrual caan a si ee dothlen caan ti te kha chim ka duh mipi sinah. Cun a pahnihnak ah himnak lei si ral lei si. Ral lei kong he pehtlai cun vanlawng an ra cang. Hriamnam phunphun a hman cang, kan doh cang. Cucu ral lei a rami thawngpang hi a kan hruaitu pawl nih i ralring u, nanmah le khua cio ah himnak khur i caw u an timi khi i cawh bak ko ding. A cawh ning tlang an chim chih lengmang ko khah. Cuticun nan tuah lai khat cun nan tuah lai ti zong kan chim chih ko kha. An chim ning tein tuah ding si lai. I kha bantuk himnak ca i an tuahmi te pawl zong khi va siphai ding si lem lo. Va siphai ding si lo. Cunin khi khi vei herh lo le herh lo in kan fial an kan chim ti zong khin in mi mawhchiatnak zong hman ding si lai lo. Security lei in an chimmi bia kha kan khua himnak ca si kha, kan Khrihfa himnak ca si kha, na chungkhar le na family himnak ca si kha, ral lei a thiammi nih khakha van tuah un nan timi kha tuah cel ngel hau. Ei va va fimter deuh ka ti lai maw, va thiamter deuh ka ti lai maw, hei le phun kan thiam ngai ca lai mi cu ai kan hei thiam tuk ning hi a ngeih ah khin in a ngaitu hmanh kan ning zak lei si ai. Ani cu man cu chim ngai le ral lei ah cun zeidah rak tuah bal van ti ah le zei te ta tri hmanh thiam lo mi an rak si cu. Ral lei thei ngai phu thil in eh basi kan phai la le an holh tam cu ka ka zangfahnak in ka bantuk zong kha vai lungfim i pe hna usih, i chim hna usih. Chim te ka ngai ko hna usih law security hi a khua kip a peng le tlang kip mah le chungkhar cio himnak ah hitin rak tuah u timi kha tuah cel nge usih ti kha chim si ma cu bia pahnih cu mipi sinah van langhter ta ka duhmi si. Ka lawm tuk na van ka hal le ka lawm tuk chimnak caan ka van nei ve si kha. Si tha tuk atu na van timi tumau ca lunghmui tuk. Mi cheu cu vei ah ral zong sakhi zong pakhat zong kap bal lo ral a tuk lei hna a sui thiam ngai mi zong cu kan rak um tak le kha bantuk tete kha kan hnu le kan hmai kha kan rak cuan deuh lo tinak kha si le Salai Bawi Lian Mang nih a chimmi sukkhal le meithal hman a rih zan thei lo mi ti khan a van chim le makhan nih khan a khin ngai ngai ti ka van hmu le. Cu bak cu si, cu bak cu si. Vei ah ka pa vei ah na kan ruahmi ṭha tuk tuzan mipi zong an tliang an tliang ngai lai, an lungfiang ngai lai ting ka ruah le atu kan hel lomi ah nangmah nih hi hi chim awk a van ṭha ko ti na ruahmi le ka hrelh a sualmi hna um sual si le nangmah nih van chim law cun hika hin ramdang lei ah khuasami nu le pa, u le nau, miphun hawi dawt Khrihfabu sinah thazaang kan chuah ding kan chuah deuh a herhnak le cun ramchung lei ah CDF lei si zong ah hin ral lei ah a temtuarmi chungkhar hna le ralzaam khua i kangh nak a tongmi hiti bantuk bom thlak hnawh a tongmi sinah thazaang van i piaknak kha makha van chim lo makha in khan kan bia kan donghter te ko la. Te van ka lawm me ka lawm tuk. Tuzan kan biaruah kan tlawng tlang ngai, kan i hal kan i lehmi zong keimah zong ka lawm tuk ee ti kha lawmnak bia nangmah sin siseh kan telpitu mipi vialte sinah siseh lawmnak bia te kha van chim ka duh. E chim ding tete ka chim dih ko cang i cutipi ka lung ah cu theng kha theng timi ka um lem lo. ka van chim cangmi a te ah khan in lungrual tein kan kalpi hna lai. Cu CNFC nih amah zawn te ah hmanzia thiam kan i tim hna lai. Myone le pengtlang aiawh dirmi CDF pawl vialte zong an zawn te hman thiam kan i tim lai. Aho zong kha fak hlei ding si lo, aho zong kha soisel hlei ding um lo. Zaanghlei cawi lawng te an si hi. An zaanghlei cawimi te kha man kan ngeihter lai. Cu rianṭuantu vialte nih zumhtlak le bochan tlak tein um le phai kan ngei hna lai. Zulhphung tete felfai zulh kan i tim lai. Bu lo bu tlangrai nih maw kan tlak sual lai kaw kan i ralring cikcek lai. Tite zong kha van chim ka duh. Cun ramchung ramleng atu tiang kan rianṭuannak ah kan i lungrual ngai ko. Zeimaw zeimaw pakhat pahnih nih van tuah sualmi, van khawl sualmi khi zeimaw cang tete um ai kun. Kha bantuk zong kha maw chuan lam tuah in kei cu Laimi lakah zeihmanh phaisa zong ka thawh ti lai lo. Hitin nan thawngpang ka theih le ti kiakkawi phun zong kan i la lai lo. Kha bantuk rianṭuannak ah um peng tawnmi si ko. Miphunpi kan sinak kha kha bantuk khan in miphunpi dirhmun a dir ve kan i tim lengmang kha kha bantuk minung pakhat pahnih nih tuah sual khawn sualmi ruangah kei zong piak kha zong ka thawh ti lai lo za seh. Hi Laimi lakah hei ti phun chim hi a uarmi kan um lo kha bantuk tete zong kha lungsau tein kan i ngaithiam hna lai, kan i theithiam hna lai ee tete ka va ti leh khawh tawk siseh. Kha kan bia kan i halmi tete tlamtling ngai ko tiah ka ruah ka lawm tuk ai van cu vial in ka bia ka dihter lai. Kan i lawm. Tuzaan an rak in ngaitu mipi vialte share nak in comment nak in biahalnak in a rak tuahtu vialte nan cung kan i lawm i hmailei zongah hi Lungmili post te hi follow khawh le like khawh kha rak kan zuam u law kan pa le te ramkhel lei ah rianṭuan deuhmi hna a chungah a lut deuhmi biaruah khawh peng kan tim lai i kanmah zong zingzan in thawngthanhnak kan tuah lengmang i a ngeih khawh le follow khawh kha pakhat le pakhat a dirkamhnak ah rak kan bawm u ti kha van chim ka duh. Hika hin kan pa Khua Uk Lian zong nangmah nih caan tampi lakah hi ti bantukin mipi theih awk tlak tein bia fianghlang tein na kan ruah ca kan lawm. Kan hla kan sakpiaktu kan farnu Cincin na cung zong kan lawm i ti bantukin kan miphun caah ho cio paoh zaanghlei chuah in hmai ah nor chin in hnulei kir loin hmai ah nor chin lengmang in ṭangrual ko hna usih ti kha a rak ngaitu hna le hika hin a rak kan zoh te ding nan cungah khan van i chim hna ka duh i tuzaan kan zohtu le bia kan ruahtu hla kan sakpiaktu nan cungah kan lawm ti kha ka van chim duh i mah vial kha si lai i hmaizarh lei ah maw ka van caw ta ka duhmi cu hika hin kan pa simi Daniel Sakhong zong kha nikhat ni lei ma si lai maw zarh khawh ah khin biaruahnak kan tuah te lai ho cio paoh nih khan ngaih khawh kha rak ka zuam ṭhan te u ti kha van chim ka duh. Mah vial kha tuzaan bia kan ruahnak si lai i kan pa zong hmailei ah a herhmi thawngthanh ding um si ahcun mipi theih awk tlak ka hin biaruahnak kan ngei ṭhan te lai ti kha ka van chim ṭhan duh. Nan cungah kan i lawm.